Fantástica Conta Coruña no 1996 en Publica o libro Noite Bras ten amigos nacionalistas que participa en actos galeguistas. Letras galegas. Durante toda a vida. Por elas. Soñan, falan, aman, descobren, viven, sinten, gozan, sofren, defenden sempre a nosa cultura galega. Freire foi a primeira persoa que utiliza nun mitin a lingua galega. Preside a Escola Rexional de Camplón e dota de libros a mogollón. A Ponte Miña, as Mariñas de Sada, Esclavitud, Pazo, Estar de Illa. Son obras súas de todo tipo, poesía, rap, teatro, Quítache o hipo. Luis é o máximo representante do teatro social de Galiza. Escribe contos de seu medre no xornal A Nosa Terra. Publica unha gramática galega. Ingresou no Seminario de Estudos Galegos, presidiu a Real Academia da Lingua, posto que deixou por problemas de saúde. Letras galegas. Preocúpate, amigo. Por elas. Soñan, falan, aman, descobren, viven, sinten, gozan, sofren, defenden sempre a nosa cultura galega. Participou na redacción durante o proxecto do Estatuto de Autonomía. Morre na Coruña en 1940, despois de golpe espía por ser galeguista. Este é o rap de Manuel Luis Freire. Hoxe festexamos as letras galegas aquí no cole Xulio Juliarán, en terra de pizarra e viño singular. Canta.